Къуръан чохь Дала боху: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора са валар ца Ӏалаш ца долу. Амма и валар Ӏовшар бес-бесара долуш ду, тайп-тайпана долуш ду. Тахана хӀокхунна валар Ӏовшар, тӀаккха хӀокхунна тӀе бераш тухучу хенахь, тӀаккха Арсен волчун дуьхьал бераш тухучу хенахь, я хӀокхара дӀатоьхна долу бераш оцу агӀор леш болчу нехан хӀокхунна валар иза йоккха башхалла йолуш ю, боккха некъ бу царна юкъахь, хӀунда аьлча и церниг дакъа валар ду, хӀунда аьлча Делан некъахь валар ду, цундела хӀокху вай атта Ӏаьвшина, цара шаьш Ӏовшаш дерг хила Ӏаьвшина. ТӀаккха вай массо а вала везаш ву хӀокхунна, вайн хьехам бу хӀара. ТӀаккха хӀара каш вайн хьехам бу, и лахьта вайн хьехам бу. Тахана дуьненан даьхни дӀа а теттина, машен ерг, ахча дерг, бохча дерг, цӀийно дерг, массо а хӀума дӀа а теттина, хӀара хӀокхунна хаьржина ву хӀокхо. Амма хӀокхунна эгар хаавар, цу чохь хьийзавар, кашо тӀетаӀавар, и питанаш, баланаш хир дац, Делан дош вай дӀахьелхина вар, бисинчарна массарна а хир долуш ду. Цундела и ца хилийта, хӀара санна Делан некъахь дӀакхалхар, ваьш юьхьар лаьцна болу некъ чекхбаккхар, и вайна Далла гергахь доккха ниӀмат ду. Дала цу тӀехь чекхдовла аьтто бойла вай, Дала хӀокхунна шахӀадат къобалдойла, вай цӀахь болчарна хӀокхунна боккха кхаъ бойла, собар лойла хӀара къола дан ваханчохь а, нехан нах байа ваханчохь а, тӀаккха зуламе вала ваханчохь а, цигахь велла а вацара, Делан некъахь дӀакхелхина вай. ХӀинца дӀа чу вуьйр ву.